Rong thelu lapen rong plimplam havar aphan kangthur ponji aphan pu pen kedamtang 2018 aningkan havar kangthur aterang mahang pathek ponsi, penang 2022 an ingdeng phli mahang kethek mesen pen Rong Plimplam LP School pathu aklam along kapaman pon. Labangso amei kedeng pon along prekjam kethe keding atum chetongdun rinti. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglo, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung, Karbi Anglong Autonomous Council Forest Development Board Chairman MAC Richard Tokbi, Jambili Literary Foundation bidisar Surjo Rongphar, Borjan VDC Chairman Raju Teron, Abarim VDC Chairman Philip Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Pinpur ponme, havar kangthur aterang amaiphu On Teron lapen kongchunbang Jirjar Timung atum pen chepatir pi ponsi, nini apharman jaimek deng ponlo. Bangso ajaimek kedeng pon along ason ason kepathu kachepate lapen kachethan chimun amei setame padopon. Jasemet marathon race along Pokhila Ingtipi National Master Games athlete riding pensi ingpu ponlo. Lapen khei akepathu ason along pen kengdongdang kekat kachingbai pen chenglo, son suri kachevung lapen lengpum sokchon, phelo bisir kibu, lun kimi pen kekan kachepate lapen ke-ongdung ajaimek deng ponsi, methang rong aphan prekjam alohi arideng pen nong-e cheplong pon. Labangso amei kedamtang Arkoi niphai 11 arni pen pangcheng ponsi, mei along alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Mei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ateng ke, havar arat aphan kangthur ponji aphan pura labangso Havar Fest pu kebi pon thek apot On Teron lapen alang bitung do-an aphan akachoro pajir pon. Lapen ningkan isi angbong laso rong aje aphan open stage pi pon vekpo puta rat athengno lamchak chipi tekang. Lapen adunthu arni mate Arkoi niphai 12 arni amei along alohi aman pen KAAC Chairman Longki Timung lapen Borjan VDC Chairman Raju Teron chetongdunsi mei along ason ason kachepate atum aphan nong-e pajir ponlo. KAAC Chairman pen kaningje ponthu ateng ke labangso arong aje la-an sose alon kipiji aphan cherapre nangji pusi ningje. So festival aphuthak iti thini than than. Encore, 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 encore. Okay. La non si singthu lang lasi la culture bang kenang kebi bang ne o lasi ansose along kebi aphan do vel charin si pachini aphan do vel chini la. Havar kangthur aterang amaiphu On Teron pen nangkethandun ateng ke rong plimplam lapen rong thil ke chetebokpik. Setame chechini vangve, chingki vangve, ning isi ave. Laso ajoksi havar kangthur amei pen ning isi doji mene pu bor-i ponsi bangso ajaimek deng ponlo pusi nangpachinidun. Aphrang ningkan phli langdam setame rong thelu pen rong plimplam netum ahavar ke chetebokpik. Kilometer 15 la kachelo. Setame chechini vangve, chingki vangve, cheton ning isi ave. Masi labangso rong la sapso pada havar ning isi doji mene. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.